Inis tá caiins na míte ón Agallaimh Pléaráca. Míte inis dom faoid Agallaimh agus cén fág go bhfuil sibh an seo inniu? Is scéim Forbairt Pobail Pléaráca Teo atá Deonaí I Gaeltachta Chonamara. Agus an túdar go bhfuil muid an seáinneamh ná go bhfuil sé luait a multi-board strip go gcuirtí deile le rion na Gaeltachta. Agus mar atá muide a rá Gaeltacht gan rion gur pobl gan ahananta sé. Agus chobáilis na geirithe atá rámóla go phobal na tuatha ar fud na tíre tá sé sin samolach an Gaeltacht chumá céanna. Agus tá muid an seo inniuh le go gluisear ar an glór. Agus nachhfuil muid a sásta go béad na daoine ar a tála narhain mór an bantaiste as san rachmas a bhí sa tír. Inis a bhfuil támaíal go mbeithe muid a gíc as na bancannaí agus as san méid camaléireacht a hála sa tír seo le rint blianta. So tá muid an seo leanna daceachta Spáins go phobal na tíre. Ok, míte gur míle mai go. Gur mai agad tain. Cén tanam táhairt agus cén fág go bhfuil tú an seo inniu? Máirí gibhain maidin sa sean fágam an seo nach an taceacht a thuid don stochad taceacht a thuid don íirecht a dhéanamh gan deire a chuir leis na grúpaí pobail atá heis stoppa gan staanna le deimlíonn an nuas chuin chothraíocht a thuid don na daoine ar an nimel. Seo agus tá bainte go le Agallaimh an bhfuil? Sean agus go mise ag gobar leis na cumas Meitheal Forbartha na Gaeltachta as Chonamara chun tá na Gaeltacht. Seo, agus ach bhís ag bathnú ar níor cúpa lá hen agus dúirt Brian Cowan go nachhfuil sé chun deire a chóir don Gaeltacht don Ryan na Gaeltachta ach tá sé fós mí hásta in aon chóir leis an board snip seo. Well, tá méid mí hásta gan dát mar stoi ní léon ahantas cultúra chuir be tucaid as na moltaí atá dianta in san dúiris. Tá bhd ní smó buint le an tíre chóirteráis na díreach buiseid a dheara ar na daoine tá gobar ar a tála. Ok, gur míle mai go. Slán. Cén tanam táhairt agus cén fág bhfuil tú an seo inniu? Well, my author is Gaeltachta Teo. Tá multi the Pléaráca SIPTU SIP seo maidir hEarnála. Agus tá sé go le bóla chuirlí chinál ag mú musa bobal maidir ha. Ón báiste go dín chéad go was céad tá Gaeltachta ar a chuile hót maidir ha. Na multi tá dianta. Mar ghaine ó phobal bocht maidir hEarnála. Tá mé maidir ha dímóch ligla sé réaltas Tigimach Tigi méidir go le lai síos ar i tétá bocht feicimse go bhfuil se go síos chola lá ní smó. Is tétá sebir tá se gáardú leis suas a déimiide. Sinna réicim sin cuasa an réaltas sa lá tainehá mar dearán. Gur míle mai go. Ar is andit agus inis dom faoid Agallaimh? Mar de goharty is anim du aber her publi atame le gruppe hús in ir yeskert gunningal public party dir yeskert gunningal agus sama wasan chanu mar kin den the gruppi in gunningal awal agiri fanacht bio agus aber at is the giri yanu and some public larna sakahin a kanyala galare Tatu baintach leis an Donegal Women's Network, sha? Well, sin cinna bhain na grúpaí an seo cinna le an seo fásta Lefertláin Lee Resource Centre tá siad an seo fásta agus tá mutin an seo ar san tá network a gin hús san Unagáil tá ní grúpaí a gobar le chéile hús an sin sa chundaí an omlan agus bhí cruniú aganis a réir agin agus hanig muid le chéile agus dohair sin tá mutin bhás an seo ag géirí tispint agus sasú le na grúpaí eile sa tír agus tispint dófin mar sasa go mé an takeíag dargad a bhhaid siad a chur fáil geartha. Gur míle mai go. Fáil trú. Céir is anandit agus inis dom faoi de grúpa?
Nervan and Tanamata Agus Tamanchano of Community Workers Co-op. Agus on Ruddy Units of Community Workers Co-op now. Thomas our son and Pobail, Thomas our son Charity, she's a Pobail, Agus Thomas and Shaw, and of Concurani and of Meán in the Curaha, Ata, a her, Evaim, Eganiltas Shaw. Okay, Cormil, Michael. Radio Pobail, do Bailile Hachlia her chuid. Seo ní Nóca FM. And this time meg leir Jake Mac Siacais on Agallaimh Forbairt Feirste, who's Meitheal Forbartha. Constantly Jake. Oh, Ross are fad. Jim at him. Okay, Clark. Conus Tan I'm sure who's Meitheal Forbartha. Tá sé Graham wart an Graham scoilt na cloch an seo for Ah, sin hint okay. Ní sé go hint an seo. Ach an car Jake inis dún faoi dagracht do star agus an obriocht a dhéin sif. Is agriocht margiocht na gaelga sif na ka? Sé go príomha. Meitheal Forbairt Feirste here níjeg moha was a cahar. Was bei an príomha of agin and sin na Jeshana economiachta a crochu de Gael Phobal Feirste. Agus le sinna jamu ta chinolga priu ramsha ebra agin sin trainal agus garama jehish the Pobail Lord han Gaelig and Meitheal Forbartha. So the way is gur every eintivach arch gilach eid Pobail na Gaelige agus an Gaelige chorhan kenna nachan grey the seal grow. So Pobail. Yeah, it's a shin and rud is small yen chef naga I go bar lesh an Ireland gno. Well, every much Thomas Jerry ha Jesh and a Fosti after August or Oiracht or Balach Foster no ta early an imam being either Shay August Jake and the Priu Spreckena Ogin August Alaher Grola Gaelig or no way Cohishan Lect Blintool na Catherine Gaeltacht the Jerry ha an Funtriacht August being Enoch Ebra and Shin Foster a Jigladini Hacht August Kidge Servicey Gaeliga August Cardiac Gaeliga Hashbench to Skem Alogin a drone of Fostiacht and I mean Dini Oga to Gulfridge Earwon Sculliacht and Gaeliga Garamaja Hashianu and Shaw being Dushnogin Marhambala Gael Gradam Lochlee August Brunamachin and Grow Big August and Grow More and Grow Pobail August and Grow Privajakas Mo Arin Cumfurder on the Gaeliga and Sylvania Hui Haring Tamager Noi Hon Tossi Mru Hon Kin and Harry Gaeltacht and Meitheal Forbartha August the Rinch Gemini Alla Ogin Cosula Ardnava Balak na Farsa Iraq Chak Ardnava Oglam Golare but a slower shin. Sha agus inistún faoi an carú Gaeltachta. Well, it's rudé seo to Forbairt Feirste gobar OV Ravilis a dó on agus ag an am sin Jerry Lynn Mullu a Currisjach a task force Harville Feirste sin task force a bhí bunny hagan da a stach ag an am sin an ara an estiacht agus Forbartha agus ara Cultartha agus an rud a dúirt siad an sin nagur cóir an cruasach de agriachtaí de Groma agus de Institute Gaelige of a Crinhart Cultarland Magadam Féach agus Bóhar na Wall a Orbert mar Cathrú Gaeltachta Aihananta in San Cahar agus tan obair sin a Golare óhin. Sha, an gur hogan sif muinu do rini san Ireland gano con usage o want as na changa no an will Casulia Gaeltach agus Agallaimh Guega like sort service service an ashka no. Well, vermage service corlu grows here an ashki dini agus an amani nurata muinu foil mar hampla for lahar agus le 3 bliana no is to scam and Meitheal Forbartha ag Cordia Cathrachtvel Feirste agus versiad ag Achnúchan na Mórbalti no renewing the roots agus hui much a play lo agus durmage agus era gull among ober na shoppy agus na Groma gur Corgomeo rail ag na shoppy and Gaeliga Renu no and da hanga has a Renu agus glapsiad le sin an ye Meitheal Forbartha so be much we I guess go and scam sin agus for lahar o Larna Cathrach goji Emil Balya Anderson sin Creelar Bóhar na Wall Belfast ta Kega agus a chef and Cade dan a Groma
bhfuil cuairthaíocht nó service dá hangach ar fáil acu. Sin go héntaach, yeah. Agus nóair a hain tú go dtí Bell Feirste here. An bhfuil si bh gobar thuisceart Bell Feirste freisin? Ó clúdé muid inne Bell Feirste ar fad, agus bí muid an cinneal chorthaige tá gine mar agraíocht, má tá géal phobal áitiúil an, té muid a gcóirde leis an géal phobal áitiúil, agus bí muid inne a teachtasteach ag chur breis luach leis an obair atá bon ar a talú. So ní rachínasteach ag cantar, agus a golasteach ar siop agus ar grona gan a gola gcóirde le pobl na Gaeilge ar a talúin sin, agus ag obair as láda céala leis a pobl sin. Se, agus an bhfuil sibh sásta nó tú hain sásta leis an béim a gcuireann Forras na Gaeilge ar margaíochta na Gaeilge? Well, bhí scam ag Forras na Gaeilge sin le 3 bliana agus is Virginia das an scam sin a bhí ag Forras na Gaeilge a scam gróla Gaeilge a hosí Virginia seo hir an ídeag nócha agus a cuaig agus hélan Forras award an scam sin, so bhaí siad éanad gró tíbhtíad an áras agus bhí scam ga hanga has ahuan sin scam gró agus bhí siad a torch lachasteach chéagah an céad déan gró a chorthú cuatha ga hanga an urge ach níl an target sin an agus bhí choirtha an orí mar atá agin agus tá airas mór an scam sin am líana ach mar sin de caiimimegéine bh planol fan tosaí a gcónaí agus mar bhfuil juntas an caiimiid a rá le éon siop a uair nó leis na siopí fad bunaithe na bontáistí a bhanas na margaíach fríd an Gaeilge blas an differ sin an rud a dhéanas an differ agus ma tú a seaú amach ón scafte jooi tú an gró agus sí an Gaeilge ceann an rudaí is a mó a tugan an eispra sin de gró. Yeah. Bei pork ó Cúnacán a bhór bás an bhlíonn se caite ó Gaeltacht bhí anna go there, se? Bhí pork is tócha mar, well, is léir domsa mar an gníomhar a Gaeilge is fearr ag margaíochta na Gaeilge nach raibh? Ó bhí sé an tosaí cente agus tá lán daoine fríide tír, hogal lad Gaeltacht le Gaeilge le hogal lad Clar le Gaeilge hogal lad Muncher Garel le hogal lad Muncher Belfast so tá lán daoine muon sin a trabhú lo ach bhí ceanródaí a riomháin agus sin daine an na ceanródaí ar nó agus lánamaid a hampla agus is trúig ar caiile le het a léach. Se, agus an gapan tú Beiidir go bocóir sibh Forbairt Feirste Gaeltacht Gaillimh le Gaeilge I gcathair na Gaillimh agus an Pléaráca Gaeilge Beiidir teach le chéile chun argaíocht margaíocht na Gaeilge náisiúnta a chóir le chéile. Ceir a capan tú fa sin? Well, tá mé sé dúan iad an muirlachas agus ní far mór an muirlachas mé agus an uair amháin a crochaíonn tú agraíoch crochaíonn tú daoine uair le bheith plé leis an agraíoch sin a bhfuir an agraíoch sin sílam sa gur bheith an neartta ag pobl na Gaeilge a fríide tíir seo ná go bhfuil mit dangan fráuithe an ar gantrathe héan agus go deaglan a bheith comhabrú le chéile. So níl líon fa nach deochú le Forbairt Feirste a Gaeltacht le Gaeilge agus heile hach le chéile agus a bheith a choristeach éiritas heag an Europe. Le rudí ag an breise dhéanú. Ach ní bhain am agraíocht eile fá seach tá go leor agraíocht agin. Se. OK, ceist déarnach, tá sibh ag súil go mór in éon chóir leis an plán fit a bhlíonn don Gaeilge, le tá gom go bhfuil sé capan sé níos am faoin túisceart, tá sé don deisceart in éon chóir ach bé sibh bainteach leis in éon chóir, so tá sibh ag tniú le mór le sin, se? Well, tá cente agus mar a Harlaíonn ceap an tairúil cíomh meise agus beirtealún túisceart mar imidí ar fórum na Gaeilge agus dhéan choragin an sin agus rinneid an casca laidir gur cóir go méh an plán fiche bliana seo a lua an túisceart agus an éar thuisceart go harid agus go neanad siad plánal dá réir. Tá pobl na Gaeilge san Ilíonn seo ina chonaí a cramóga en sna mór cantrathe orbatha agus an mhaon san Gaeltacht agus ní neart go chuir le chéile agus ba chóir go méh éire Gaeltachta agus an réaltas ó jaas ag ard ar na feidearachtaí eile eilunda atá an le sin a treisiú. Agus an bhfuil is agat an mé éimeann an chuomh déanamh sin? Well, níl sogam sin chuirm an a héan agus tásúil is déalgam go méid sin an agus bé palatóirí
agus eún tuisgart an seo chuan an lí go sáir ar an taíil cíomh go gaithí sé siúla chumad ar an rudatá go ré seo a was i Meitheal Forbartha agus an sna sé chundaí. Se aontaim tá síanna tábhachta. Well, gur míle mai go Jake as uchtmhar an chláir is brálíonn in éar fém a bheith ag caint le ibrithe ag déanamh obair fiúntach ar an dalamh, ag cóna teanga chun cín. So gan 1 hour is bé mar ag leabhar seat a rís, Gunnéirí le daran gur mí mágad agus gunnéirí leis an rádió an teant man. Gur míle mai go Jake. Slán. Seo é Ní Nócha FM.